Syalom. Salama' melambi', tomatuangku siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu. Lan te melambi' totemo rampoki' umpakendek kurrean sumanga'ta langngan olo mala'bi'Na Puang Matua. Belanna tontong mempayan tu mamase pa'kaboro'Na lako batang kaleta massola nasang. Ma'ondonganna raka lan te melambi' totemo, ma'dinnomiki' ullendui attu sangabongi, ma'dinnomiki' melayo melo, naurungan lan te melambi' totemo ma'dinki' millik situang kale manaman. Untammui allo ba'ru lan te melambi' totemo, mamali'ki' la umbasa sia la unnannungi tu kada mala'bi'Na Puang Matua, ullendui pa'nannungan harian Toraya edisi allo Senin, tanggala' 2 bulan 10 taun 2023. Indo' ambe' siulu' sola nasang, dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'Na Puang Matua, maikomi tapama'tanni tu diona pa'inanta tapalaku pa'tunduan tamassambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, rampokan tukku dio olo mala'bi'Mi. Umpakendek kurrean sumanga'ki mati' olo mala'bi'Mi, o Puang. Belanna tontong mempayan mamase pa'kaboro'Mi lako kami massola nasang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, o Puang, dolo dio mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, ma'rupa-rupa passanan tengko. Mamali'kan la umbasa sia la unnannungi tu kada mala'bi'Mi, o Puang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, passakkekan te mintu' taumMi la ma'peranginna, la iate taumMi tu la umparampo sukaran alukMi. Kurre sumanga', o Puang, ma'kada-kadamoKomi, o Puang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa, ma'ondonganna raka la unnannunganni te kada mala'bi'Mi. Iamote tu pangandoki kiparampo tete lan sanganNa Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, pa'basanta lan mai Pa'pudian, pasala' 19, angka ma'pekkarua sae lako angka ma'pe-15. Mazmur pasal 19 ayat 8 hingga ayatnya yang ke-15. Ulunna pa'basanna kua, kamala'biranNa Puang Matua lan mintu' angge maritik sia lan sukaran alukNa. Iatu sukaran alukNa Puang sundun sia umpapaya penaanna tau. Iatu kasa'bianNa Puang matappa' sia umpabu'tuan kakinaan to tang paissan. Iatu parentaNa Puang manappa' sia umpasende penaa. PepasanNa Puang masero sia umpemarorrongi mata. Iatu kamatukuran lako Puang masallo', sia tontong sae lakona, atoranNa Puang tonganna sia malambu' nasang. Tu mandu maballo anna bulan, moi nabulan tasak buda, sia mandu matanning natane enoan, sia iatu lan napaserangna. Sia iamo la umbangunni ada' taumMi, na diona kanaturusanna kapua tongan poleanna. Mindara tu unnissan mintu' kapusanna? Seroi pindanna dio mai mintu' kasalan tang dikita. Karitutui dukai tu taumMi dio mai kamatampoan. Da' nataloina' tu kamatampoan, manera' tang sayuan, sia masero pindan dio mai sala kapua. Sangapoi anna iatu mintu' kada sun dio pudukku sia tangnga' diong penaangku naala penaamMi, o Puang, buntu batungku sia to mangla'bakku. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, ullendui pa'basanta lan te melambi' totemo, dipopenggaronto' lan misa' pangulunna kada nakua, ianan mandu keangga'. Ianan mandu keangga'. Ianna lan bahasa Indonesia nakua, harta paling berharga. Harta paling berharga. Indo' ambe' siulu' sola nasang, tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, iake dikutanaiki', umbannara tu ianan mandu diangnga' sia diparri-parri lan katuoanta kumua nadiampui? Ma'din la denki' tu mebali kumua, iamotu oto, bulaan, seng ba'tu doi', tedong, sia uma. Diparri-parri unnampui te pa'eanan susite belanna situru' timbangan tolino kumua masuli' sia kapua angga'na. Tae' oranna sala unnampui te eanan belanna inang napadadi Puang Matua, iaraka ia tae' anna la ia nanii tu'tun katuoanta, apa pole'pi ke butung iamo sedaran rannu. Indo' ambe' siulu' sola nasang, iatu Daud lan pa'basanta, misa'ri tu inang mandu naporai sia iamo nasanga mandunna keangga'. Iamotu Sukaran alukna Puang Matua. Naangnga' penaanna Daud tu Sukaran aluk ba'tu kadanna Puang Matua, belanna iamo eanan sundun. Matappa' umpabu'tu kakinaan, mandu maballo, matanning sia pebangun ada'. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, iatu kadanna Puang Matua mentolinomo lan Puang Yesu. Susi dipokada lan sura' Kareba Kaparannuan ullendu'i Yohanes pasala' 1 angka 14 nakua, mentolinomo tu bisara, sia tongkon tau matamo tasisolan sia kitiromo tu kamala'biranna, susi kamala'biranna anak misa dio mai Ambe', ponno kamaturu-turuan sia kamalapparan. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puangta Puang Yesu. Susi Pa'pudian pasala' 19 angka 1 sae lako angka ma'pempitu. Tu dibasa sangmai' kumua, iatu kamala'biranna Puang ditiro ullendu'i panampana. Iamoto la mata'tak duka ia dipokada kumua Puang Yesu, iamo ianan mandu maballota. Puang Yesu tu la tontong diangnga', dikamali', tontong la diulelean, sia la tontong ditiro ullendu'i mintu' panampana. Puang Yesu tu umpakeangga' mintu' panampana, ondong pissanpi tu apa diampui. Indo' ambe' siulu' sola nasang tu pada-pada dipakaboro' lan Puang, manassa siamoraka kumua Puang Yesumo tu eanan mandu maballo sia keangga' tu tontong dikamali' sia diparri-parri lan katuoanta? Na iate mai mintu'na pa'barangan ba'tu ianan dio kaleta sipatu dipopennangga' lan Puang Yesu, Penaa Masallo'na. Amin. Maikomi ta massambayang. O Ambe' Puang Matua lan suruga, ma'kurre sumanga'kan o Puang, belanna lan te melambi' totemo ma'dinpakan diben attu sangattu umbasa ma'ondonganna raka unnannung inde kada mala'bi'mi. Dennoupa o Puang na ullendu'i te kadammi ma'din mendadi misa' kamatotoran ba'ru lan ullingkanni te katuoan tu tontong pamipa'kamasean lako kami mintu' taummi. O Ambe' Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo o Puang rampokan mangando mati olo mala'bi'mi. Massambayangkan lako te lu mintu' taummi tu mipake lan tangnga-tangnga kombonganmi. La pandita, la majelis, sia mintu' pengurus OIG. Dennoupa o Puang mitontong umpassakkei. Passakkei lan lu tananan dapo', passakkei lan lu ma'rupa-rupa passanan tengko, lan lu kamangnguran, dennoupa o Puang kitontong matoto', kima'din tontong umpudi umpakala'bi' tu sangammi. Ma'ondonganna raka ma'din ungkarang meloi tu passanan pura mipa'kamaseankan sola nasang lan tangnga-tangnga kombonganmi. O Ambe' Puang mamase lan suruga, rampo dukakan mangando mati' olomi, o Puang. Iate kipotorro to matuanna lan lu tangnga-tangnga kombongan, dennopa, o Puang, mitontong umbenni kamatotoran, tontong umbenni kamalekean lan ullingkanni te katuoan tu tontongpa mipa'kamasean lako batang kalena simisa'-misa'i. O Ambe' Puang Matua lan suruga, iatu to mangurammi, tontongkomi umpassakkei sola nasang, o Puang, lan lu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, dennopa mitontong umpassakkei lan lu silapa' allo katuoanna. Iatu anak-anak tu mipa'kamasean lan lu tangnga-tangnga keluargana mintu' kombonganmi, dennopa, o Puang, mitontong umpassakkei, passakkei lan lu kaloboranna, passakkei tu massikolana, o Puang, dennopa natontong tuo mataku' mati' olo mala'bi'mi. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, pira-pira kombonganmi tu lan kamalamman batang kale. Dennopa, o Puang, mitontong umpassakkei, benni kamatotoran, o Puang, napissan attu ma'din sule matoto' umpudi umpakala'bi' sangammi. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, sitarru'na katuoanki lan te melambi' totemo, o Puang, kisorong mati' olo mala'bi'mi, dennopa na Kamu tontong umpassakkekan sola nasang. Pa'dei tu mintu' kasalanki, o Puang, iamote tu passambayangki kiparampo umpotete sanganna Puangki Puang Yesu. Amin. Indo' ambe' siulu' sola nasang, rampo indemoto tu kada mala'bi'na Puang Matua lan te melambi' totemo. Salama' lako kita massola nasang. Dennopa na den tontong maturu-turu, den tontong malapu' lan ullingkanni te katuoan tu napa'kamaseanpa Puang Matua lako kita. Salama' melambi', syalom.